Bruxismo céntrico, dentista. Generalmente el paciente aprieta y no rechina, o rechina muy poco. La mayoría de los pacientes que tienen bruxismo céntrico tienen más probabilidades de fracturas longitudinales, perder el diente, pero tienen las cúspides desintegradas y también más dolor muscular. La presión provoca hipoxia y más dolor muscular. ¿Por qué es importante saber esto? Porque el resultado clínico, los signos clínicos serán diferentes dentro de su consultorio.